Coucou tout le monde, راكم j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. راني نزرب باش ندير l'intro parce que قاعدين يخدموا برا ويديروا في الحس. Alors la vidéo تاع اليوم حتكون على quelques conseils, je vais vous donner quelques conseils. حندير لكم la routine تاعي تاع un maquillage longue tenue, longue durée, longue tenue. J'espère يعجبكم les conseils. Alors, je vais partager avec vous quelques conseils, quelques astuces نديرهم انا spécial été, oui, parce que في الصيف سخانه العرق حاجه ما تشد. Personnellement, je fais pas ça tous les jours على بالكم, mais quand j'ai envie de me maquiller ماذا بيا المكياج تاعي يشعل، ماشي يشعل، يشد ويقعد looking fresh، ماذا بيا يشد لي تاني, surtout quand j'ai des événements ولا un truc هكا important، ماذا بيا يقعد لي هكايا, surtout parce que عندي une peau grasse. J'espère que les petits conseils que je vais partager avec vous يعجبوكم. ما تنساوش تابونيو في la chaîne وديروا un petit like ونتلاقاو في les commentaires. Alors, la première étape, قبل ما نبداو le côté make-up، لازم نخمو في la routine soin, oui, parce que les produits soins اللي تستعملوهم، اذا عندكم une routine soin, les produits soins اللي تستعملوهم قبل الماكياج تاعكم sont très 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 importants. Par exemple, انا عندي une peau grasse, alors ما نقدرش، il faut pas نستعمل une crème hydratante ولا un truc hydratant اللي فيه الزيت. وعلاش؟ Parce que durant la journée راهم يقولوا في الفلفل. I'm so sorry، الريحه اللي لحقتني حنموت، قلت لكم. Alors, j'ai une peau grasse وقبل ما ندير le make-up تاعي, faut pas نستعمل un produit hydratant يكون فيه الزيت. وعلاش؟ Parce que durant la journée مع la transpiration et tout، سخانه، كلشي يزلق. Déjà que نتزيت naturellement وزيد انا نكمل عليها ب une crème hydratante, les produits اللي نديرهم après فوقها كامل ما يشدوش. Alors نستعمل des crèmes hydratantes يكونوا légères, hydratantes, bien bien hydratantes, mais légères، خفاف ويدخلوا تمتم في la peau. عندي deux crèmes hydratantes, bon، وحده في زوج، en tout cas في زوج c'est des textures gel. عندي le soin fraîcheur de rose gelée hydratante de chez le Petit Marseillais. شفتوها في les tutos اللي فاتوا، هضرت لكم عليها sur Instagram. J'ai adoré هاد crème hydratante. En plus, elle est à petit prix. Les deux هادوما sont à petit prix، ماشي غاليين بزاف. Elle est super bien pour les peaux mixtes à grasse. وكاين هذه اللي غير ما بديت نستعملها، c'est la Hydra Boost, la crème hydratante Hydra Boost de chez Neutrogena. هادوما هذه تلقاوها عند Cosmepent وهذه elle est disponible en grande surface. Je vais utiliser هذه parce que خفيفه و la texture تاعها elle est plus légère que الاخرى. تجي هكايا bleue, très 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 légère وتدخل rapidement. كي ديروها تحسوا كشغل راكم ديروا في الماء, tout simplement كشغل راكم ديروا في الماء. ما نديرش بزاف. انا d'habitude, j'applique mes soins 5 minutes ولا 10 minutes قبل maquiller. Alors, je me réveille, ندير ma routine soin, après نقعد, je prends mon petit déjeuner و le temps هذاك يقعدوا les soins يدخلوا bien داخل la peau, parce que لازم il faut laisser un peu de temps باش la peau تاعكم تشرب كاع هذوك les produits soins اللي درتوهم. في le côté soin, le truc le plus important دوكا، surtout دوكا في الصيف، مع parce que رانا كامل نخرج durant la journée, on est tout le temps exposé au soleil, c'est la protection solaire. Alors, انا نستعمل هذه en ce moment de chez Nuxe. كنت خايفتها مع الاول, mais ça fait دوكا un mois ولا اكثر ولا نستعملو، حنا نستعملو فيها انا ونسمع في زوج. C'est la crème fondante haute protection, anti-âge, prévient les taches. Voilà, melting cream, visage, spécial visage. هاي كيف جايه، SPF 50. Elle est super bien نديرها. Bon, d'habitude انا ندير un peu plus parce que يكون sans foulard وندير même هنايا et tout و j'insiste bien هنا. اذا ما كنتش حابين تخرج لكم la marque تاع le foulard, j'insiste bien هنايا parce que انا je me suis un peu négligée في هذاك le côté وخرجت لي. Alors ديروا bien، نديرها في كامل le visage وما تخافوش. Bon, هي elle est un peu ماشي grasse, mais تحسوا لها un peu. دوك تشوفوا la peau تاعي كيفاش تولي تشعل كي نديرها, mais انا ça me gêne pas, au contraire, j'aime bien هذاك l'effet glowy اللي ديروا la peau تاعي، ما يقلقنيش. Voilà, la peau تاعي, je pense هاي تشعل، تبان تشعل, mais ce que je fais, c'est que ندير هكا، ندخل la crème بالعقل في la peau ونخليها واحد 5 minutes ولا après باش ندير les produits تاعي, parce que هكا ما نقدرش direct يزلقوا. دخلت في la peau، مازال شويه هكا نحس لها شويه تلصق, mais c'est pas grave, c'est une très très bonne crème hydratante, elle sent super bien، تريح تريح super bien. ودوكا ندوزو la partie make-up. Alors, je fais pas ça tous les jours, ça dépend, mais كي نحب نغطي شويه les pores تاعي parce que عندي un peu, bon، على بالكم بلي عندي les pores dilatés شويه, je prends une base هكايا. هذه de chez Moda, elle est super bien. C'est la HD High Definition base matifiante. Voilà, je prends شويه منها. علاش؟ Parce que elle est épaisse. دوك تشوفوا la texture تاعها هالي كيفاش جايه. ندي شويه و d'habitude les bases اللي يكونوا هكايا تقال هما اللي يغطوا bien les pores. واش ندير؟ نعبز هكا في les parties هادوما وين عندي les pores, je fais ça. ما نجبدش, mais plutôt je fais ça. ما يتغطاوش 100%. شوفوا نقولكم دوك هيدا عندكم les pores dilatés ماكمش حتغطوهم 100%. Après, je prends, شوفوا, des fois ندير une crème solaire teintée و des fois ندير, quand j'ai envie de me maquiller, ندير un fond de teint, mais ندير un fond de teint très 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 léger ولا ندير tout simplement anti-cerne juste وين لازم. اليوم راح نوريكم le côté make-up, vraiment كي نماكيي genre ندير كلش. علاش؟ باش نوريكم كيفاش يشد. Voilà, دوكا l'une des étapes très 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 importantes باش يشد لكم le maquillage تاعكم في الصيف, c'est les sprays fixateurs. كاين هذا de chez Maybelline غير ما شريتو, c'est le Super Stay. Voilà, c'est un spray جاي هكا blanc. هاولي كيفاش جاي يدير 180 الف. Il est pas très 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 cher ولازم تحركوه parce que فيه, je pense que فيه une poudre لداخل. حركو bien. Après, je pschitte. Voilà, كي نولي هكا جمغه كامل نحكم l'éventail ونشفو. وعلاش je fais ça؟ ندير هذه l'étape دوكا قبل ما ندير le produit teint ونديرها مور ما ندير le produit teint, parce que شفت باللي كي نستعملو, bon, il va matifier la peau تاعي وحده وثاني كي ندير le produit teint يشدو لي plus longtemps. Voilà, هذه c'est mon expérience واش شفت واش خرج عليا. Voilà, ها هو نشف. دوكا pour les produits, tout ce qui est fond de teint et tout, اذا كنتم حابين المكياج تاعكم يشد لكم لازم تستعملوا des produits longue tenue, tout ce qui est longue tenue مكتوب fond de teint tenue 24 heures, fond de teint مكتوبه longue tenue في le produit مكتوبه longue tenue. وعلى بالكم بلي هاد العام اني عجبني هاد le fond de teint, c'est, je pense que c'est mon fond de teint préféré تاع هاد العام, c'est le L'Oréal Infaillible 24 Hour Fresh Wear. مكتوب Fresh Wear ماشي هذاك اللي مكتوب هنا بالاحمر, mais plutôt le مكتوب فيه Fresh Wear. Et ندير شويه ما نديرش بزاف. هادي ثاني c'est un truc très important كي تابليكيو les produits teint تاعكم في الصيف il faut تنقصوا. انا personnellement نقص, bon, déjà ما نديرش بزاف نقص ندير vraiment شويه juste pour unifier le teint. قلت لكم plusieurs fois بلي ماشي le fond de teint هو le produit le plus important pour camoufler les imperfections, mais plutôt le fond de teint, il est fait pour unifier le teint. هذا ما كان. Alors ديروا في بالكم بلي اذا تستعملوا un fond de teint ثقيل راح premièrement راح يبان sur la peau تاعكم et deuxièmement, durant la journée ما راهوش حيبان مليح حيبان لكم cakey. كما راكم تشوفوا, j'ai pris un tout petit peu واني ندوز فيه هكايا juste pour unifier le teint. اذا عندنا, parce que là je suis un peu rouge هنا عندي du marron هنايا كامل le visage تاعنا ماشي couleur وحده. Voilà, juste هكا. Après, l'anti-cerne هو اللي il va corriger les imperfections. نديروه juste وين لازم. Je sais que تبان لكم باللي درنا حنديرو بزاف les étapes et tout, mais croyez-moi que اذا كنتم حابين الماكياج تاعكم يبان bien لازم vous prenez votre temps, parce que ما كاش من هذيك تحكمي fond de teint très très couvrant, allez طلس anti-cerne, allez طلس ما كاش منها. لازم تعرفوا وين تبلاسيو le produit, le placement de produit اللي ديروه. Par exemple كيما قلت لكم دوكا انا كي ما نديرش un fond de teint ندير l'anti-cerne ندير juste ولا عندي des cicatrices, quelques rougeurs, des imperfections et tout ماشي لازم ندير un fond de teint. Voilà, ما تركزوش على le fond de teint parce que vous allez utiliser d'autres produits après, anti-cerne, une poudre et tout. Alors voilà, j'évite ندير بزاف le produit. Oui, je transpire بزاف انايا, je transpire le visage. Oui, je transpire من وجهي في السخانه ما نحملش. على بها قلت لكم utilisez شويه parce que انا وحده ما نحملش بزاف de produits ثقال ولا كي نحس بلاني دايره du make-up انا نحس بلاني دايره حاجه فوق وجهي نتقلق ونبدا نعرق. ونزيد على روحي. Alors par exemple هنايا هادي c'est une zone اللي انا نعرق منها. واش ندير؟ ما ندير بزاف produit، ندير شوية برك juste pour unifier la couleur. Voilà. Pour l'anti-cerne انا نستعمل، قلت لكم بلي j'adore l'anti-cerne هذا de chez L'Oréal، mais هذا اللي نستعملو انا دوكا beaucoup plus، ماشي هاد la teinte، نستعملو beaucoup plus pour les imperfections parce que ينشف mat وعنده une très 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 bonne tenue، mais j'ai l'impression que في الصيف راني نحس له بلي راهو يجيني بزاف ناشف هنايا. Alors واش ندير؟ نستعمل le Dermacol Makeup Cover هذا، je pense تعرفوا كامل، c'est un fond de teint. هذا c'est un fond de teint، mais انا je l'ai toujours utilisé comme un correcteur. Alors واش ندير؟ نستعمل شويه، vraiment شويه. على بالكم بلي انا ما عنديش les cernes، نديرو juste pour illuminer هنا وهنا هكا شوية برك، ماشي بزاف، و j'estompe avec mon doigt. علاش؟ Parce que هذا je pense que لو كان استعملتو هذا le fond de teint، ديسيتوه من قبل، تشوفوا باللي il est hydratant، ماشي mat، ما ينشفش mat، و l'effet تاعو il est très naturel. L'effet تاعو يبان يشعل، ماشي mat، ما ينشفش mat. Il est très très couvrant، mais تاني la texture تاعو elle est fluide. انا j'aime bien les textures هذوك qui est fluide، يمشي، كل ما نستومبيه كل ما يمشي. Voilà، juste pour illuminer هكا من تحت، درت شوف vraiment شوية كيما شفتو et je l'ai estompé ب mes doigts. Des fois je l'estompe ب éponge، كل خطره كيفاش. Voilà. دوكا pour les imperfections، parce que مازال ما غطيناش كلش، je prends هاد l'anti-cerne de chez L'Oréal، c'est le Infaillible More Than Concealer. Voilà، هضرت لكم عليه plusieurs fois et je l'adore. انا عندي la teinte، bon، تلقاو كامل les produits استعملتهم لتحت par ordre، s'il vous plaît. البنات، قبل ما تسقسوني في les commentaires، اضربوا طلع على la barre d'informations، نكتب لكم le visage، les yeux، كلش كيما استعملتهم هنا في la vidéo، كيما تلقاوهم لتحت محطوطين باش تعرفوا exactement وشنو le produit اللي درتو. Alors voilà، je prends un tout petit peu، شوفوا يخرج بزاف ال produit، et نديرو sur les imperfections parce que قعدوا لي quelques cicatrices منا ومنا، mais ماشي كلش، شوية برك، ولا un bouton ولا un truc لي vraiment qui me gêne، مانيش حابته يبان، ندير فوقو. Voilà، خليته قعد شويه. Après دوكا je vais l'estomper، وشوفوا les mouvements اللي نديرهم، ما نجبدش، mais plutôt je fais ça، ندير هكا، je tapote. قلت لكم هاد le mouvement très important كي تحبوا تغطوا كاش حاجه، وباش ما تبوجيوش le produit بزاف، mais plutôt vous l'estompez في la peau تاعكم هكا باش ما يبانش، c'est tout. Je prends une poudre libre. علاش انا نحب ندير les poudres libres؟ Parce que خفاف. لو كان نحكي une poudre compacte، la poudre compacte ثقيلة ونحس لها sur la peau تاعي. راني نستعمل هادي en ce moment، c'est la Airspun poudre libre. Voilà، هادي انا شريتها عند ليال et je l'adore. نحط لكم تحت الاسم تاع la poudre ونحط لكم وين تلقاوها. كالعادة كي يكونوا des produits ماشي disponibles partout، انا j'aime bien نحط لكم وين تقدروا تلقاوها كي يكون على بالي. ندير شويه، je prends شوية بهاديه، ندير هكا، نحي l'excès، نحي vraiment l'excès، ومن بعد ندير هاد le mouvement كيف كيف قلت لكم هكا، ندير تحت عيني، je fixe داك le produit تاع واسمو تاع Dermacol، قلت لكم parce que تعرفوه، je pense بلي يبوجي. Et واش قعد نديرو un peu partout، et قلت لكم بلي انا نعرق من هنايا. Alors واش ندير؟ Soit ندير vraiment شوية هكا، soit ما نديرش كاع. J'évite ندير بزاف la poudre هنايا. Voilà، des fois نزيد شوية mais juste تحت عينيا، vraiment juste تحت عينيا، هنايا وهنايا هكا شويه، وهنا sur les zones problématiques وين عندي un peu des imperfections، وين درت وسمو، juste pour fixer هذاك l'anti-cerne، باش نفيكسيوه باش ما يبوجيش. ندير في حواجبي، comme على بالكم قلت لكم في la vidéo تاع les sourcils بلي نزيد même هنايا، ندير vraiment شويه، je sais pas est-ce que راكم تفهموا فيا ولا لا لا، ندير vraiment شوية شوية parce que انا وحده لو كان ندير بزاف la poudre وبعد نبدا نمسح، انا نمسح نعرق ونبدا نمسح نعرق ونبدا نمسح، وبعد نشوف بلي كاين des parties يروح منهم le produit، des parties. Alors j'évite ندير بزاف la poudre. ندير هنا sur le nez parce que نزيد، mais كيف كيف ماشي بزاف، شوية برك، juste un tout petit peu. Voilà, قلت لكم après chaque étape ندير le spray fixateur. Donc واش ندير, je vais appliquer mon bronzer blush. Je vais prendre هاد le bronzer de chez Max Factor هاوليك تاع نسمه, تقولولهاش شريت نسمه. Voilà, هاوليك كيفاش جاي, il est trop beau. Juste un tout petit peu, على بالكم بلي انا j'adore le bronzer, نحب نديرو ب un pinceau هكا كبير juste pour réchauffer le teint شويه. J'aime bien faire ça, mais ماشي دايما, mais j'aime bien le faire. Des fois ندير غير blush, mais و des fois ندير غير bronzer, تسمى ça dépend النهار. Pour le blush, je vais utiliser هاد le blush métallique de chez Moda, numéro 62. C'est une couleur un peu pêche parce que مانيش حندير highlight, ما نديرش highlight pour tous les jours. وندير هكا هذا métallique, mais كي نقول لكم métallique ماشي معناتها يشعل يبرق من بعيد, mais عنده un effet un peu satiné. ندير شويه هكا. Il est trop beau هاد le blush, il est trop beau. كاين 3 couleurs, كاين واحد bronzé, واحد rosé, وهذا pêche. J'adore. Voilà, كيما قلت لكم ما نديرش highlight. ودوكا كي كملت les produits teint نعاود je prends le spray fixateur تاعي et نعاود ندير. Voilà, كملنا. قلت لكم ما نديرش highlight parce que déjà نولي نشعل وحدي, و le blush عنده un effet satiné شويه, très très beau. Les sourcils تاوعي دوك نروح نديرهم off camera ونعاود نولي نكملو les yeux et les lèvres. Sinon اذا حبيتو تشوفوا كيفاش ندير mes sourcils نخليكم la vidéo الفوقه, روحوا ضربوا طلع. Voilà, كملت mes sourcils كما قلت لكم, نحط لكم la vidéo هنا اذا حبيتو تروحوا تشوفوا ma routine sourcils et كيفاش نديرهم et les produits اللي نستعملهم. دوكا pour les yeux, شوفوا انا pour les yeux je suis plutôt mascara et rouge à lèvres, mais des fois j'ai envie de me maquiller, ندير un truc très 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 simple, mais je me casse pas trop la tête et voilà. Alors je vais prendre la couleur هذه, je vais prendre la palette Soft X de chez Makeup Revolution. Je vais prendre un seul pinceau. Comme je me casse pas la tête trop la tête كل يوم غير كي نحب هكا تنفحلي. Et واش ندير, je prends d'habitude 2 ou 3 couleurs, des couleurs claires un peu foncées, ونروح ال foncé وندير un dégradé de couleurs. وريت لكم déjà كيفاش ديروا هاد le dégradé de couleurs, je vais vous mettre la vidéo هنايا. العام اللي فات je vous ai fait une vidéo spéciale, un look passe-partout. Alors voilà, حبيتو تعرفوا exactement كيفاش ندير هذاك le genre de dégradé, روحوا شوفوا هذيك la vidéo. Sinon voilà, نبدا ب une couleur un peu, نبدا ب la couleur شغل une poudre هذه نستعملها juste pour fixer l'anti-cernes اللي مقبله درتو شويه هنايا. هاد la couleur ومن بعد نروح لهادي ومن بعد نروح la plus foncée. عندي هذيك la couleur un peu rosée. D'habitude نستعمل des fards mat لكل يوم. Voilà, voilà, كملت les yeux كيما شفتو, درت la couleur claire un peu foncée, après غمقتها شويه هنايا ب un marron, très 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 simple. Soit ندير هكا soit ما ندير والو. Voilà, pour le mascara نستعمل un mascara waterproof مع العرق والسخانه, قلت لكم ما كاش كيفاش باش ما يهبطليش من هنايا تاني. هذا de chez Moda, il est bien, c'est هذا le bleu, c'est le seul mascara waterproof de chez la marque. Voilà, ندير ماسكارا نديرو من الفوق و même من تحت. J'aime bien ندير ماسكارا من فوق ومن تحت هكا نحسو يحلي هكا يحلي my eyes. Et bon, كملت الماسكارا. دوكا pour les rouges à lèvres كيف كيف نستعمل un truc. Bon, les rouges à lèvres mat ما نستعملهمش بزاف في الصيف, نيفيتيهم شويه parce que j'aime bien داك, j'aime pas بزاف هذاك l'effet mat. J'aime bien les trucs شويه hydratants, brillants et tout. اليوم حندير هدايا, c'est le Color Drama de chez Maybelline. هادوما c'est des crayons يهدو super. Super longtemps. Et voilà. انا pour tous les jours, j'aime bien, قلت لكم, soit ندير غير mascara et ال lip, soit ندير شويه fard à paupières, mais ندير, j'aime bien كي ندير des rouges à lèvres des couleurs هكا flashy et tout. Pour terminer كلش نعاود نجبد le spray fixateur وندير une dernière fois. Bien sûr, my best friend هاد الصيف c'est نشف بها. Il faut pas تخلوه ينشف وحده, il faut نتوما تنشفوه. Voilà, كملنا le tuto. هاوليك le make-up, il est très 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 longue durée. moi الفي يشد لي واحد 4 heures ولا باش نبدا نزيد, mais كي ندير هاد la méthode يشد لي beaucoup beaucoup plus, capable نقعد toute la journée هكذا. نزيد شويه mais ماشي بزاف, ماشي بزاف. J'espère que la vidéo عجبتكم, j'espère que les astuces ولا les conseils que j'ai partagés avec vous عجبوكم. اذا سيتوهم قولوا لي en barre d'informations. Et voilà, قولوا لي نتوما اذا عندكم كاش astuce spéciale هكا صيف, كتبوها لي في les commentaires. Bye.